Oggi cercherò le skin leggendarie Insomma quelle che mi mancano A voglia se mi mancano Eeeh dai e dai e dai Benvenuti in questo nuovissimo video dal vostro Pippo Calippo Erbomino più religio del quattro Allora andando vediamo un attimino qua Che cosa c'è ancora da rascuotere Questo subiamo Questo sepiamo, sepiamo Rascuoteremo azione Rascuote questo Allora qua ci mancano tre giure di ruota Questo come uno superiore, vabbè facciamolo Non si sa mai, non si sa mai Magari il supereroe No, no, epica Questa no, come uno Vabbè, toma scorro, pigliamo Poi ci mancano sti due Rascuoti, forza, dai Forza, forza Dai su, qualcosa del leggendario Bello il samurai, bello, bello Vabbè dai, questa non ce l'avevo Non ce l'avevo Meridius, va bene Prendiamo e rascuotiamo anche questo Forza Poi proviamo alla ricerca Do quelle leggendarie Con gli stumble coin Eh, la banana La banana Non me la vogliono dare Rara, il pinguino Questo ce l'ho E infatti Convertiamo Allora, ora mi voglio fare C'ho 245 stumble coin Me ne faccio 245 Me ne faccio ben sette Sette è un bel numero Forza Dai Dai su Eh, ma devi regalare qualcosa del leggendario Eh, leone Quell'altro mi regala Questa è il doppione Dai, col secondo Forza Il panda Magari No, questo ce l'ho Ce l'ho Sono tutti i doppioni Forza Begnate Begnate Siamo pure voi Forza Niente Di nuovo Ma guardate Ma è una fregatura Forza Quarto giro Che è il quarto Uh, no Niente Non mi vuole dare Non mi vuole dare Atena Va bene Atena ci potrei giocare dopo Vediamo Vediamo Questo pure Va bene L'imperatore Va bene Leggendarie La mummia Eh, no Volevo il drago Niente Niente Dai Forza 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 No Non è Non abbiamo trovato niente A questo punto Mi faccio pure Tre giri Da questa E via Dai Forza Magari Mi capita qualcosa qui No Niente Questo mi sa che ce l'ho E infatti ce l'ho Dai Qualcosa di No Mannaggia Vabbè Su Leggendarie Leggendarie La Mannaggia Quasi Ce l'avevo quasi fatta Niente C'ho 90 stumble coin Adesso Me ne faccio Due Me ne posso fa due Forza Dai Su Eh Io ce la sto mettere Tutte Ce la sto mettere Mannaggia È una cosa Proprio Veramente Guardate Fanno Bello Questo Dai Questo C'è Gioco Questo Dai Che te lo vedo Bella in forma Scattante Forza Spingo Round Forza Fammi una scivolata Proprio alla ninja Forza Dai Forza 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 Non sbagliamo Non sbagliamo Non sbagliamo Piano Perfetto Non mi hanno beccato Dai Che ce la posso fare Dai Dai che mi sento in forma Dai Che mi dai Forza Forza Ok Ok Sento l'ombossibola L'ombossibola Ma sta riuscendo Sempre Dai Devo Piazza Piazza Forma Piano Piano Perfetto Perfetto Dai che sto secondo Forza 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 Dai Ma dove vai questo Ma dove vai Ma dove vai Do vai Sei troppo ingombrando E beh ora sta arrivando Sta arrivando Cosmo sta arrivando Provate bene Questo non è un gioco Provate bene Ok Dai Ce la potremo fare Non ti spostate Tranquillo Se non ti abbracciano Anzi Mo Gli lancio pure Qualche banana Voglio fare Un frullato Con tutte le banane Pia Oh Ma e voi Ma dove vai Le lancio le banane Quello Ma sa che è scivolato Che la banana Perfetto Piano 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 Guarda come sta Bociono Sta maledetta Piano Piano Non andare Anzi Non andare Anzi Ok Ok Ma è Oh Guarda Che Pu Oh Ben poi Ma togliete Mannaggia Oh Qua c'è sta gente Cattiva Togliamoci Pottiamoci da qua Qua c'è sta gente Più brava Siete più brava Piano C'è sta pure lo squalo Inagguato Squalo Inagguato Piano Togliete Togliete Vado qua Piano Troppo palla Troppo palla Troppo palla Piano Piano Quante siamo rimasti Dai siamo rimasti In pochi Dai Su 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 In su Ma mica tanto Oddio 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 Qua si fa sempre Sembra più da focelo Sembra più da focelo Sembra più da focelo Quale focato Ce la possiamo fare Vediamo che cosa ci capita Se non ci capita Lo spazio Alava Eeeh Perfetto Perfettissimo Proprio L'ho proprio chiamato Perfettissimo Perché sono andato Perché sono andato da qua Ho sbagliato Non fa niente Passiamo da qua Piano Perfetto Dai Forza Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Dai Piano Ai meteoriti Piano Ai meteoriti Perfetto Perfetto Dai Forza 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 E dai Forza La piattaforma Abbiamo perso Niente Abbiamo perso Sta piattaforma Abbocionato Abbocionato Lancio una banana Tanto per così Forza Perfetto Perfetto Fa mandato qua Prendiamo St'altra piattaforma Ok Dai Dai Stiamo a giocare bene Dai Stiamo a giocare bene Però Il problema E che non so Se arrivo prima Capito E quello è il problema Forza Namarcentro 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 Maledetto buffo Ok Va bene Dai Forza Facciamo andare avanti Gli altri Facciamo andare avanti Gli altri Mostratemi il verde Mostratemi il verde Forza Dove sta il verde Do qua Perfetto Bravi Bravi Passiamo anche Do qua Non so No Quello non è verde Questo è verde Piano Piano Questo sarà verde Eh infatti Dai Scusa Non so Passa Ok Ok Perfetto Ce l'abbiamo fatta Forza Secondo Dai Forza Dai Dai Oh Vabbè Va bene Va bene Va bene Non sbagliamo Tranquilli Ci facciamo il nostro percorso In tranquillità Acquascevolo Acquascevolo Va bene Non fa niente Non so perché non l'ho saltato Non l'ho saltato Non lo so Ma non fa niente Forza Dai Su Non devo sbagliare Piano Piano Sui bordi Ho paura Vabbè proviamo Ok Dai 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 Forza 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 Ce la posso fare Perfetto Dai Forza Non sbagliamo Non sbagliamo Non sbagliamo Piano Piano Non sbagliamo ino No sbagliamo Non sbagliamo Perfetto Non sbagliamo Ho detto Non sbagliamo Perfetto Perfetto Dai che ce la faccio Ce la faccio Dai Dai 이건 Questa mappa era un po' il mio tallone d'Achille Caccio capo d'ora Caccio capo d'ora Perfetto, guarda questo, guarda Sicuro che arrivo primo No, ma non ci abbattiamo, fai finta che Sei un pro, pro, sei un pro Sei un pro, sei un pro, guarda come sei pro Guarda come sei pro, eh Sei proprio pro, eh, guarda come sei pro Aspetta pro, eh, non fare Non fare un sabotaggio, no Ma quello che mi ha fatto a passare Ma quello che mi ha fatto a passare Vabbè, non fa niente, forza Lanciamoci, lanciamoci, va bene Forza, mamma mia come va veloce Questo, come va veloce Come va veloce, passiamo da qua Passiamo da qua, e no, ma se Uh, bello questo Bello, bello Facciamoci il percorso tranquilli Tranquilli Facciamoci il percorso Tranquilli ho detto Tranquilli, ma perché non riesco a passare Ma perché No, mannaggia Sto a fare proprio una stupadaggine Stupadaggine Una dietro l'altra Va bene Va bene Ok Dai Dai, dai Non so mai Magari qualcuno sbaglia Forza Dai No, come faccio qua Devo fare così Cosò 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 Come no Come no Guarda Proprio Perfetto Guarda Perfettissimo Bene ragazzi Per oggi è tutto Se vi è piaciuto questo video Lasciatemi un bel like Per sostenervi E se ancora non siete iscritti al canale Iscrivetevi Attivate la campanellina delle notifiche Per non perdervi i prossimi video Bambula I can do so much better Dreams about you and me Wearing hats on my sleeve I can do so much